Fammi attaccari. Ora passa. Guardate che bella questa! Era successo qualcosa. Perché? La gente scappava, Sì, basta. Questo.